Congratulations to Zubby Michael. Finally, e don finally happen. Congratulations to Zubby Michael and congratulations to every Zubby Michael fans. I know say many people don dey wait for this kind of news. Many people don dey pray for Zubby Michael for this kind of news. I know many people wey don dey wish Zubby Michael this kind of news. But before I go tell una the reason why I say make una congratulate Zubby Michael, make I quickly use this minute, these seconds, take pass one important message, because I don see some of my brothers and some of my sisters wey be like say dem don make this kind of mistake, and some people still dey make the mistake up till now. You as a man or you as a woman wey be like say you dey live for outside country, you dey live for obodo oyibo, and you dey plan to invest your money, you dey plan to put your money for something, abeg, no dey build house dey put for rent again. That money wey you take build that house, if you calculate am more than times and times 100 years, you no go get that money back. Building materials now don increase. If you dey find wetin you wan invest your money, contact me, or even build hotel. If you get the money, just build hotel. But if you no get money to build hotel, buy land near road, just build stores. Stores, you go get your money back. But say you dey build house to put for rent, you just dey waste that money. If you wan build house, build the one wey be like say you and your family wan stay. Maybe four bedroom flat, just small for your own, you yourself and your family. No dey build am say you wan put for rent. Building a house for rent or building a house for rent and say that you are investing, say you dey invest the money, say you dey build house you wan put for rent, say na investment, you dey waste that money. People no go tell you the truth o, but I just dey tell you the truth because I no want make you make the mistake wey be like say some people don already make this mistake, while some now don dey regret say, "I wish dem know, dem for no build those house put for rent." Building a house for rent na wasting of money. If you come across this video, abeg, if you don see anybody wey be like say e build house put for rent, and after 20 years, 30 years, e don get the money back in return, abeg, drop your comment make I know. Because me myself, I don see many people wey don build house put for rent, even till today now, they never get the money back, even more than 30 years. So the reason why I say make una congratulate Zubby Michael, I come across this picture you guys are seeing on this background. Many people dey spread this picture say Zubby Michael finally, Zubby Michael wan marry, Zubby Michael wan become a married man. So na this picture dey trend now. This picture wey be like say una dey see for this background here, this picture na just movie na e be. Zubby Michael never post e wedding, you know, e wedding picture, but we dey pray one day say a day go come wey be like say Zubby Michael go post am. But this one wey I dey see for here so, no be wedding picture, no be say Zubby Michael wan marry now. You dey get my point? When the update go still come, I go still bring am come here. This picture wey I dey see for here so, na movie na e be. Na movie na e be, e dey act movie. You dey get my point? But many people don carry this picture, dey share am, dey talk different different things for inside. So na still good news sha, you understand me? But this picture wey I dey see for here now, na movie e be. So make una still join me, still wish this our Nollywood actor well. And I pray everyone that will come across this video, this year will be your year of favor. And please make sure you like this video so that Facebook, YouTube, and other social media platform can also promote this video. And please share the video, okay? So that more people can still see this update, so that more people can still learn from this update, okay? So that more lovers of Nollywood movies can still come across this particular update. And I will see you guys some other time.